88. Ngetem.
bagaimana Bona tahunnya kemarin? Lancar kah? Lancar kah? Kenyang. Memang makan-makan. Yang penting makan yang penting. Apa nih, Dek? Oh karena duit hilang. Duit hilang. Duit hilang. Maaf ya, kiri ya. Hilang duit dia. Kamu apa, Dek? Minta apa udah? Hilang duit dia. Di mana itu hilang duitnya? Di mana duitmu? Sayang kali kalau kau kasih makan bumbu ini. Dari Sol ya? Oh, langsung musik ya? Usah, langsung itu. Wah, ya.
Berarti itu perantau kita tuh. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu okuli. Saya tongdo mangaranap mataku tu Jahoba. Doh topik marsoba sian nasaroha tu debata. Tapasonang marohata satapuka parminggota. Tapuji ma tuhata maredehita sian bukuede nomor 525 ayat sada sahatro ditolu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu siat jorgong, saido pakom maau, jala asiro hamdiau, ai pujung jala nadangol doau, hodo ale Jehovah dihalungut rohaku, ale debataku, marhapo satu hodo au, sayunang paila au, haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Para si rohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dilehon hodo ibana humokop hami mamorsad dosa nami. Sahat tuhau na pinarsilangi. Say patugu marohanami. Asa unang ganggu rohanami makaporseai hasesani dosa nami. Asa unang madili hami alani dosa nami. Alai asa posi tuturo hanami diasini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 250 ayat 1-4. Tatangihon mapati di debata di mingguta sadarion ima sian Yohanes B24 ayat 24. Todi doang ko debata asa akan martangiang tu ibana patut martangiang di bagasat todi dohot hasit tongan ido sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata mangulahon patiknai. Alai Tuhan debata, saya parkukui mahamin, mangulahon nahopat pati. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 172 ayat 1-2. Yesus manona di portivium, mulani nator
Tatopoti madosata tu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatian ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikodalanna. Asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubay di pangidohami. Sa sudati matorutorum asa una mangunai betuhami. Sa isesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sa pargugoy mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu. Au na punaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Amen. Mari dehita sian buku ede nomor 130 ayat 2 dohotolu. Tatangihon mahatane debata nagabe epistel di mingguta sadarion ima sian Johannes biduopat ayat 21-26 tajahama marsika soring didolokado martangiang iyo punami gabe didokhamu ikut Jerusalem do pertangiangan. Disobbahamu do naso binoto muna huboto hami do na husobbahami ay bangso Jahudi do haroroan ni haluaon.
Tod di doang kode bata. Asa kana martangi yang tu ibana. Patut martangi yang dibagasat tod di dohot hasit tongan. Dungi ninna Jesus mamad do ibana. Au doi nama katai dohot ho. Ima sahakna martua doakan atau mangihun hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 220 tolu ayat sada dohot tolu. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon idong atas saha porseao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama parguguna sohatu dusan natu mopalangi dohatan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai dimana kinupun si Maria nagadagadean siapa di pagaya adoras Titing na masa di Huriata di Mingguon 12 Maret 2020 na perjolo ruas na tabba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Agus Priantara Parsauran Pasaribu inangi Yuni Boru Hutagaol nasida majalo pasu-pasu pabagason di HKBP Betel Tanjung Selamat na dari Kamis 16 Desember 2021 maringanan di Jalan Haji Bain RT 00 Sia RW 06 Manang Uik Onom keluarga Esron Sidabutar inangi Elita Jestriana Boru Panggabean Narosian HKBP Pos Pelayanan Cilodong Resort Depok Timur maringanan di Asrama Del Intel KPAD
Kodam Manangwik Walu. Keluarga Yanto Simamora inangi Astika Boru Sianturi rap dohot dua yanak nasida sada bawa sada boru narosian HKBP Banda Aceh Resort Banda Aceh maringanan di KPAD Cibubur Jalan Kumis Kucing 3 Tolu RT 0010 RW 07 nomor 27 Kelurahan Cibubur Manangwik Walu. Nanaing Marbagas Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Pabagas Sonma Agum Permana Saragi Sialagan anak ni Amang Edi Marsaragi tubuh ni Inang Warni Borubakara ruas di HKBP Resort Cibubur Sian Huta Jalan Malaka Gang Buton RT 02 RW 07 nomor 20 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wik Opat. Dohot Orwana Evianti Mareta Boru Purba Boru ni Amang Polmer Purba tubuh ni Inang Risan Boru Manulang ruas ni HKBP Jatimurni Resort Jatimurni Sian Huta Jalan Raya Pasar Kecapi RT 06 RW 07 nomor 170 Bekasi Jawa Barat. Pamasu-masuan di Patupa hari Rabu 22 Maret 2020 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul waluip. Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-pasu Pabagas Soma, Billy Swaskop Somalinggi, anak ni Amang Insinyur William Somalinggi, tubuh ni Inang Niniel Suharjini SE, ruas ni HKBP Taman Mini, Resort Taman Mini, Sian Huta, Jalan Raya Hamkam, Cilangkap, Dohot Orwana, Norma Diona Boru Purba Boru ni Amang Marhalam Purba Nahinan tubuh ni Inang Tiara Boru Hasibuan ruas ni HKBP Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Bain nomor 44 RT 04 RW 06 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manak Wik Pitu. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 10 Maret 2020 di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini masuk pukul siawip. Napatuluhon tupak tuha perluan operasional huria. Sadarion Minggu 12 Maret 2020 Patupau ni huria do papungu tupak tuha perluan operasional huria sian ganuk bulan di bagasan amplop. Tapasahat ma sialas ni roha songon parbueni hapor seota. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Mamuka hari Sabtu 10 Maret 2020 Sahatu Minggu 12 Maret 2020 di Patupahuria do kegiatan perlombaan perheheon yanak kota Sekolah Minggu maringana di gereja Hobbartu program huria puncak perheheon di Patupa hari Minggu 2 April 2020. Dewan Koinonia Seksi Sosial Tabuan maditangyang ta akarus ni huriata na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di warta jemaat. Seksi Komisi Kasih hari Rabu 15 Maret 2020 Patupon ni huria do pelayanan Komisi Kasih siganuk bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Napaonopon buah-buah konpen paditan nagok tiki paditan na pensiun inasarpat hari Senin 10 Maret 2020 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do konpen pangulan nagok tiki paditan na pensiun inasarpat sedistrik dimulai pukul 10 maringanan di gereja Manang Hitam Tuan Rumah. Songoni matiting di minggu tasadarion akka titing na mangihut boy matajaha di warta jemaat. Songoni matiting di huriata mau lihat. Tabigima kor sian ina Teresia diudutima dohot kor ama partukuan.
Maredehita sian buku de nomor 520 laos tapasaha ma peleata. Sa
debata nasumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu okuli. Ima natar surat di Pesalmen bidusia 15 ayat sada tolhas tu ayat 10 sada. Songono ma didok disi. Beta hamu ita edehon ma jahuba. Ita ulopom ma partanobatoan ni hatuaota. Ita dapotom ma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita ulopom ma ibana marhite-hite edde. Ay debata na tibul do jahuba. Jala raja bulon mengatasi sude aka debata. Di bagasan tangan na do aka ujahan ni tanoon. Jala guru di ibana do pusu ni akka dolo. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan na do juma dihon tano darat. Beta hita manukap do marsobba. Marsinggang mahita tujolo ni Jahuba sito pahita. Ay ibana do di batata. Jala hita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni tanganna. Sadarion out ditangihok kamunian soarana. Unang mata kangi hamuro hamuna songon uju di meriba. Songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Ujunan ni akka opumuna au. Tung diuji au atik penang di ida nasida pabahenakku. Tung 40 tau bulun liling na au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida. Alai dang ditada nasida akadalaku. Jadi pola maruari au di bagasan rimasu. Molo tung masuk nasida tu para dianakku. Ido sahatna. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Didok ronakin di topik minggu tadi minggu okuli. Menyembah Allah dengan sepenuh hati. Di hata batak didok. Marsobas yang nasaroha tu debata. Adong ma fokus di ita lau marnida dengan sepenuh hati. Manang nasian roha nahibul sian nasaroha. Bohado tutu amanginang molo mangulahon manang ahapei molo satonga do rohata. Bohado tarhira pikirata manang pajalo otta molo satonga holong yang go amata tu inata. Manang inata tu amata. Natoras tu yanakon bohado pakilala ata. Pasti adong do nahumurang. Manang naboy do dohonon tu akka isarana parkarijo molo satonga do rohana boy do sursar pangulaon na manang parkarijoan na. Kalau dia tidak melakukan dengan sepenuh hati. Jadi sada so sada, dua so dua. Nang go sada nang arong, apalagi medua. Nang arong na boy Jepang na. Karena dia tidak fokus untuk memilih yang mana jalannya, yang mana fokusnya. Gabe wingo do amanginang di parnguluaku sadiri. Ditik kita mak maau SMA. Ngapitor dapok rohani amokku sadiri na yang tuis tete maau. Alay Roma ibana ala dipikiri au boru panggoaran. Salakku boru pitoradong do pikiran na. Agu tahe ikun pelehonokku matu garija iku padita maburkon. Hape dong pikiran secara tradisional molo padita paropuan maol do non dapok rokap. Kan do pikiran tradisionalon. Hirana ima nagabi pangebat hapa di tahun ima mangebat beda do tuaka bawa nagabi padita oma parasingan na apa dong hudalani nang apa langsung oninian geri ada saya maiba marjamita di tiki calo padita nak buru iba pitorodo tong situai inang minta nomor handphonenya atarnya matong kenapa mang balingon matokan atar-atar polos matong iba manukuni Hape lo mandokon adong do anakku penes terina. Penes ona do inang pegawai negeri do manang pegawai nang ngeri bani kumatokan. Hape disima gabe
ukap ma pikiraku, bukan itu yang menentukan jodoh atau nasib seseorang. Gabi ma pikiraku gari ada di do bapakku do tiki ditawar do tuau songono mai buru. Tulang muka na dong do di Kalimantan par kesehatan boy don non diurus so hatop tamat torin nama tokan molo pikiran ni jol matong na jolo na kuboto ati na sonari dong do pei om mapilit asa godangan non dapok mu bebas memilih pekerjaan pari rasongoni matong jurusan ini mapilih kesehatan kan gudang doi na bui pilih tomu boy do diurus so hatop karijo torin nama baru manang songono mai ho kan lo modo roham ngamak ko besi ho di tiki SMA ngado ho to song lider do lan na asing mar musiko di gereja torin nama songono mai tu unimet maho marhua tu si jurusan musik ma buat manang na seni torin nama tu dipikir aku mak molo seni buat manang na buat mataringo tu kesehatan kandang boyau sambil gabi padita pikir aku masongoni ujung na gabi dapok roh aku mak molo padita au boy do au macam tahun hai pason ni pardagingon dan olah di partodion na roh aku mau muse molo di jurusan padita au boy do tong au marede na roh aku mau muse gabi dua maju pangan diau salah do bapak kon pitur dipikir aku masongoni maradu Roma padita tiki padita bonar hana baban nasanga preses di hubang marotu jabu tordidok ma ala buruk tapu bolon na nialakna tordidok masongonon lae molo naing gabi padita do borum halas somak tornin nama i masih hirimomu dang sude akan atoras jupangan di boru na manang anak na gabi padita manang pangulani uria do tu si tua isarana torin nama disima ukap rohana lau manjalo ini adalah keputusan. Jadi kalau kita fokus memilih suatu hal atau kita benar-benar tekun di dalam satu hal, saya yakin apa yang kita kerjakan pasti akan berhasil. Kan itu? Alai molo satonga roha. Tarida doi lawi mana tu parkarejuan na dang bor hati banasian roha na memang betul-betul hibul. Songoni nang parsobaun tu debata. Fokusna ima parsobaun tu debata. Bohado parsobaun na sitong. Parsobaun na sitong molusian roha na hibul. Hirim rohaku nakikan pinuma adung sada ede hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Taboto do buku ede nomor pigay buku ede nomor 610. Buku ede nomor 610. Tahapal lo tahi dihapal mate rap majuhita mangedi honi. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus sudengoluku di Tuhan Yesus. Satu nggak suara. Diutonoku do Tuhan Yesus. Gogo. Dangoloa sumurut be. Sama ikon udokon gugu satu nga suara ala memang parediota ganuk awal minggu awal bulan taparahoma ede nasoriko hatok PGB hatok nakinta edehon termasuk ma ede husombaho Tuhan bohama lau husombaho Tuhan dohot nasalnai out unang ho jambarhu Tuhanina molo pahato po mangediokan orang masuk do tu roha tu rohani iba bani ngomma jadi tarhira holan na godangi do naeng bahado naeng pakilalaan niba ya semua parsobaon memang tu Tuhan do holani bohado memaknai setiap lagu nyanyian ido na naeng dihirim par pesalmen hobar tutur bukon di arisa darion taida makalima na pertama ahado ido dakian disi beta hamu ita edihun majahuba ita olopun mapartano batuan ni hatuota kita menyadari parsobang tu di mata di bagas jorona ta adong pakirimo dihita bahwa ada suatu yang kita harapkan terjadi kan idunwai tapi tidak terbatas isarana pamikiron ni jolma tu gereja majuawati marhua marsai tonwai asa malo yakid duhita dung malo mibana ina ma hasonangan na belum tentu taida ma bangsa Israel
Tuhan haruar mania kami sian inganan parhato banonon torina kan alai bohado dong di paruar nasida imana didok nakin diturpukon unang mata kangi hamuro hamuna songon uju di Meriba dok di masa nina. Jadi ada tempat di Masa dan Meriba. Kalau kita baca Bibel, dia tidak akan menyebutkan tempat di Masa. Dan apalah takas taringo tu ingananon Masa dan Meriba. Aha mana Masa di Masa dan Meriba on. Ima inganan ditiki dung haruar nasi desian Mesir, ima par hatobanon las boy mardalan di halongonan. Mereka berjalan di padang gurun. Tapi terus ungut-ungut ini terjadi ketika mereka kehausan, mereka memohon minuman, mereka lapar, mereka mohon makanan. Gari ada di dokon Tuhan boa sama ikon di para ruhoha misianon alai maracitacit tong ngolunami. Karena manusia itu tidak pernah merasa puas. Jadi mana masa diingananon ima diujuni di mata. Mereka terus berada dalam GNT dan GNT Express ate jugul entakang oma GNT on jugul entakang boha mau nga disikan dak mo to be boha jugul nyokan mau nga do GNT ninna kan jugul entakang nga sude disi har masude ahana diulana pedang mo ida apoti jugul entakang marhua do hitam rotu gereja kan ikon marleba do di dia maletak hatu hota di do adong hata partano batuan. Kita bahas sebentar Gunung Batu. Gunung Batu ini adalah gambaran dari pemazmur yang sudah merasa dilindungi Tuhan, diberkati Tuhan. Ditiki gudang aka arsana, ditiki gudang aka pergumulanna. Tetapi ketika di dok partano batuan Gunung Batu ini mengarah kepada tembok yang menjadi tempat berlindung. Di Israel kuno hatihai molonga dibain istilahon asa boydo nasida terlindung dari musuh. Ada rasa aman ketika mereka mendirikan tembok setinggi-tingginya. Kemudian mereka pun menganggap bahwa kami tidak akan ditaklukkan oleh musuh. Tarhira songonima. Musuh di son mungkin perbedaannya ada di zaman sekarang. Musuh nata anggap mungkin akan diumaliang tanah ulo hira babiat nama rawang na lau mangalului si bodutonna yang seolah-olah kita mau dimasukkan ke neraka api naroko tuha jahaton bersama orang fasik tari rasongonima alai marhiti padongan yoni debata di sido hatuaonna ada kegembiraan ada sukacita yang didapatkannya ujungna di baema beta hamu ita edehom majahubah hamu akan amanami inanami ditikina lau marsobah hita tu debata tu bagas coro adong do pamujion marite ede adong do tangiang do adong do jamita na toluodo na jupangan dita molorotu bagas coro alai coba majota evaluasi pare diotai bohado hira-hira pare diotai ditiki maredde hita na parjulu somba majahuba de batata amin haleluya tikita edehone mangarahon hala lautu surgu do bohado itu manang na mangarawon hala asa modokodok alania hati ki mangedian so musik na nga tabukan ngamat cay mantap nakin godang nai hape Roma mangedian somba matorina kan gali-gali dan adong semangat di dirina hape roi ibana sodong keluhan manang masalah di ibana kira nagati tempat modong netong molo dibain di gereja kan apalagi ngomong marasi si patah songonido gabi pidda modong ibana di son alania ha tabu di lebok di gereja torina kan holalau tu luar di mana ngamulai bero semangat nak gabi terbalik parnguluanon molo au nakin huwereng misalnya ina Teresia nama rede dohot partukoan adong muse solo dipikir aku nakin dohot rohaku hiranana yang dibuan au tu surgo kan ido songoni do pakilalamuna ditiki mangedeon ede puji-pujian manang nadang jupangan hirana holan sebatas rutinitas manang formalitas holan parduru sabindo hita lau marsob batu debata hanya karena keindahan suara tidak alai bohado maredesian nasarohaninna bagaimana kita bernyanyi dari benar-benar sepenuh hati berbeda pasti
Coba kita mangedion nakin hibul rohaku tu Tuhan Yesus alai di bagasan rohana losok. Wah ada tutuan. Pasti berbeda ungkapan hati. Coba kita bernyanyi dengan mengungkapkan apa makna dari lagu itu. Jadi unang pitu ede di edehun sarupa mardos dusude dangadong marlaba paredion na itu di patah. Padahal mangedehun ede puji-pujian mabaritahon pengalamannya dengan Tuhannya. Didok nakin dia yak tolu aide bata nati buldo Jakoba jala raja bulun mengatasi sudi aka debata. Semua ditaklukkannya. Bukankah itu yang dikatakannya jangan perbuat bagimu patung yang menyerupai apapun? Itu kan didok di pati paduahon. Nasana adung di portibion tangan nador manopai. Geriada tung ikon uduk do ganup natino pana tua do panna gedagabe di dok map di dok di persal mama diturpukon di ayat onom beta hita manukap do marsobba marsinggang mahita tujolo ni Jahoba si topahita. Kalimat ini bisa rancu bagi orang yang salah mengartikannya. Jadi molo di dok manukap marsobba marsinggang patuduhon patutoru diri deh. Ada kerendahan hati ketika bersujud datang ke hadapan Tuhan. Atarna ilfil do HKBP misalnya molo dihatai taring waktu penyembah. Dengi molo dihatai taring waktu penyembahan. Atarna ilfil do HKBP isarana molo sanga maredi di bait tangan na songonon. Ayah adon hira karismatik torinda dutong. Kan ido apalagi molo sanga martopap. Sugari nak kinedi na perjoli tabai martopap pasti kon diberengi hala kita. Karena ada suatu tradisi mungkin yang dalam pikiran kita. Alai dangi nama buah kita tu surgo taringo tu martopak manangdang rohat taido hibul ni rohat taido nama baik kita pataruho kita tu dia do HP hatta. Apakah kita sampai ke perhentian didok nakinde sabnu sada molotung masuk nasida tu para dia nakuninna itu adalah ke sorga. Apakah membawa kita ke sorga atau tidak? Hibul ni rohatai atong tahila lama marlabado parsobauta tu debata di bagas coroon. Kita tidak akan pulang dengan sia-sia di dalam penyembahan yang benar kepada Tuhan. Persembahan yang sejati. Taidama GNT nakin jugul do takang. Marlaba do harorota nakin hudokon ala memang di hari-hari do rohana koras. Na di bagasan jugul entakang nakin. Ido na buita ida diturpukon. Dia mau betul-betul menghancurkan hati yang keras. Saya dong do amanginang naolo makatatai do padita pabuahon ibana rotu gereja holan sebagai pengamat bukan sebagai memang jemaat umat pengamat buhamai bering makani nang padita torina matong nakin bering nang martangi yang ibana torina kan ay lala do hempon nai di jama-jama torina Roma paditaon dangulo talu toridok masongonon se molo diberek ko ibana dang martangiang berarti ho pedang martangiang torina paditaon mau se kan ido au jadi dia lusi muse tong do dangulo taluon nampak buohonon kan toridok imana muse dang naso martangiang awin nang padita molo martangiang au dang pipi si malolokku aci uluku torin nama Api nakya dicoba ibanat pipi si malolong na lomartangiya. Ta coba masulikiti dirita. Terkadang kita hanya terkecoh melihat orang lain dibandingkan diri kita sendiri. Api marsoba tu debata fokus do tu debata dan natu asing-asing. Coba kita benar-benar fokus ke Tuhan untuk menyembah Tuhan. Mau handphone itu bunyi berdering di sekeliling kita, kita tidak akan terganggu. Nang adong pe isarana halak na holan makatatai rotu bagas coro kita tidak akan terganggu kalau benar-benar fokus ke Tuhan. Molo tumpe olo do pilih kor sipatakan olo do pilih kori arti napati buhu ditarik dirhenna manang na bohamai parkurani beri makan nggak salah be torinda gabi gurger tong imana di hudulanna dan fokus bebana ngamak katatai jolma ibana di si. Di manakah letak persembahan yang sejati ataupun di dalam hati yang benar-benar penuh kepada Tuhan. Ngamago be alani ido gabe diduk maho bartu turpukon
tung 40 tahun bulun liling na au marbias-bias mida sudutinin na. Di pataharu na sida, di lihum mangan, rohani dan jasmaninya dipenuhi, tapi tetap di dalam hatakangon ni roha. Alani ketika kita datang ke tempat ini, bagas coro ni debata, tai ngok maparsobot tai holan lau pasangapon ni bana, molotung pe adong si pangido omuna, di bagasan habingiton ketekunan, pasti kita akan mendapatkan sesuai dengan rencana dari Allah itu sendiri. Teruslah memuji Tuhan melalui segenap hidupmu. Dimanapun engkau berada, fokus kepada tujuan hidupmu. Alai unang holan sebatas hapur lua musabing nanaing digohi Tuhani. Tapi lihat, persembahan itu bukan dari bawah ke atas, tidak. Alai ala tatadda do dibata gabe imama korhon todina marsuruhita rohoate inang padita buru sinura do keluarga tu gereja ai ido di do Joshua au do ngaku sajabu iko Jahuba do uluan nami dang didokon holan paditai dang didokon holan par guru kori jadi unang rotu bagas coro holan alani namar tugas. Tapi benar-benar karena saya rindu ingin memuji dan memuliakan nama Tuhan. Hibul marohata. Amin martania kita. Jahuba di bata amanami namar habangsa di banua gijang nahu sobahami marhiti anakmu Kristus Yesus Tuhatai. Mauliate Tuhan rap hami mamuji hodot manangihon barita nauli. Sayang giak mahui ngotami Tuhan parsobaon nami sian roha nayas sian nasa roha hibul pikiran ng roha nami pajupang dohoto. Ay huhirim hami hodo Tuhan nami nagabe hatuaon di pardalanan ningulu nami ubain roha mi Tuhan manangihon barita nauli. Ali di bata ama nami dinarap hami marpungu di bagas corom di minggu okuli. Rap hami marningot akapar karijuan nahula hami si ganupari. Ganup akasakap ni keluarga nami. Tuhan patulus may hobartu lomo ni roham. Ajari hami mamaketiki na pinasahatmu. Lehon di hami hagugoon ng haipason. Asa tutuma ganup gulmit ni ngulu nami. Holan hibul tuho. Marhiti parkarejuan na pinasahat mo tuhami ganup marsada-sada. Alay ditiki adong dongan nami na sojupangan dope di parkarejuan. Tuhan paingot ibana pasato dirina. Asa tung di bagasan habingi ito do tangiyang ibana. Mangilik tuho jupangam matutu di akka na mapakirimon. Ali di bata ama nami na marhabangsa di banua gijang. Las rohanami Tuhan madohoti parminggon sa darion. Di namartaba-taba ruas ni Huriam imatulu keluarga di bagasan minggon. Keluarga Agus Priantara Parsawara Pasaribu. Dohot inang Buruhu Tagaol. Songoni nang keluarga Esron Sidabutar. Dohot inang Buru Panggabean. Songoni nang keluarga Yanto Simamora. Buru Sianturi. Kanup nasida Tuhan di pangiring-iringom mudo. Ubay na ro tu ingananon marsaor do tami. Jala pasu-pasu maganup akan naniulan ni tangan na. Bui nasida Tuhan madoho ti ganup akapakubasyon di tonga-tonga ni Huriam. Taruli nasida binain ni asin ni roham. Ali di bata manami. Songoni nang di akka ianakommu. Nanaing majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima tu si Agum Permana Saragi doho orwana Eviani Mareta Boru Purba nang songoni tu si Bilis Waskop Somalinggi dot orwana Norma Diona Boru Purba sudena Tuhan naneng marsakap mardongan saripe patulus mai Tuhan jala ni rahut ni holong muma parsauran nasida ganup natoras nasida Tuhan digoyholas ni roha. Dilehoko Tuhan akan na perlu tu pangaradion nalaho majalo pasu-pasu pardungan saripeon. Ia nakon nasida lehonari natiur. Ali di bata amanami songoni nang akapakobasyon di tonga-tonga ni Huriam. Koinonia marturia diakonia. Molotung pe dilehoko tikilo marpungu tu akalansia. Seksi ama, remaja na posobulong, sikola minggu.
Ajari kami Tuhan asa tuktong kami marningot aka parpunguani. Marniang nilak kami. Disuruh nito dim do kami Tuhan asa marharinggason. Ajari Tuhan aka parhobasmu. Aka guru sekolah minggu padita si tua. Dot aka nama kobasi diinganani. Asa dinggan saluhna mardalan. Songoni nang tim diakonia. Naganup ari rabu ikon borhat. Lau makobasi. Tuhan ramoti pardalanan nasida. Boy pamangan nasida Tuhan dipakai ho mangalion semangat tu akan namar sahid. Tarlumawi mahutangnya ko kami dia kadongan nami namar sahid. Amang J siahaan inang situ morang boru si regar. Amang situa JF nenggolan. Kenzo Immanuel Pakpahan. Amang situa RG Simatupang. Amang Profesor A Sitio. Inang Sitio boru gultom. Julio siahaan. Inang situa U silalahi boru tapea. Inang situa D sinurat boru siregar. Amang situa P silalahi. Saluhut na Tuhan akaruas ni huriam nang keluarga namin na sohugwari hamni. Adong di rumah sakit nang dijabu. Tangammu na marhuasohi ma Tuhan. Mangalabohi, manggonggom nasida, mangaleon gogo. Asa tutu marhai pason nasida pajupang musedo hotami. Dia kaparpunguan na marlas ni roha. Ali di bata manami nang komisi kasih penamardalan di hari Rabu Tuhan patulus mai asalas rohani akan manupahi dohok nama jalo pangurupioni rap hami Tuhan masih rupan di bagas corom ali Tuhan las rohanami muse Tuhan diudut hoho sani akadongan nami na di pasato gajang ni umur di namarulang tahun hatutubu dohot pardongan saripeon lehom madinasida Tuhan rohan nama kamolatehon pabahenanmu diudut holas ni rohana sida marhite akka nariko di ngoluna songoni nang di akka keluarga na marulang tahun pardongan saripeon gok dosi pata akka totangan abat-abat nama bain marhadamion alay marhite na diingot don na nirahot ni holong toto dingot na sida hodo na padumuhon hodo musi na mga lehon dami nang holong asaboy rap hami Tuhan mangulaw na kanadinggan matangiang nami Tuhan na pinasahat ni akaruas ni huriam saluhut na hami marsobatuho tangihom mapangiduan nami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami martangya kami tuho amin. Marede mahitawu tapasa mapiliata tujulo. Ibadah doa
Ali di bata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut silelo na dinggandot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Uriamdo di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utad hami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehun matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Batamaho disondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damina tutodim. Iya kemarin.